No Yunusa Ali! No Yunusa Ali! Tafiya ce ba mutuwa ba. Hamma Ahmadu ya dawo. Farin wata ka mu je raka wawa. Hamma Ahmadu ya dawo. Yan Nijar ga fa abin nunawa. Hamma Ahmadu ya dawo. Gamji sha sara sha jurewa. Hamma Ahmadu ya dawo. Mai zamani mai caccanzawa. Hamma Ahmadu ya dawo. Rago ake wa jajantawa. Hamma Ahmadu ya dawo. Ga mai haƙuri mai son talakawa. Hamma Ahmadu ya dawo. Mata da maza kai ku yi tafawa. Oyoyo, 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 oyoyo. Kun sani Musa Mai Gashi ya ce na yi masa waƙa ya dawo. Baba ya dawo. No vote! No vote! No vote! No vote! No vote! Alsilaamey kaŋ sinda gay, iri gonda iri programme wane jine, iri ga naŋ iri wane Greater Accra président wo kaŋ ga ci Alhaji Ibrahim Munkaila Do Something, a ma borey fonda kaayaŋ. Iri ga micro no a se. Boro si ba da wowi. To, wowo ni boro kaŋ i wow, bora ma si wow ga bana. Bora ma si sintin moso kaŋ wow ga bana. Zama iri wo, iri izeyaŋ, iri kaynayaŋ, iri beeriyaŋ, iri go ga hangan i se gurpey boŋ. Hala senno kaŋ ga hima wowi, wala wo kaŋ wowi no, wala kaŋ ga hima zarma senni no, a kulu i n'a ci, iri go ga maa, iri si hin ka iri meyey bana, zama boro si ni boŋ beeri ga si hin bana. Amma zarma ciino kaŋ bora ga miila nga ma, bora no ga koy ga zarma ciino te nangu fo, da a ma te labu Kongo, zama hala bora ne boro se Abutar ize, kulu ma ne a se Abutar Gunzani. Iri wo kaŋ i ga miile, Ghana coordination wala iri talbeerey kaŋ ga tun ga salaŋ. Hala senni ga hero te. Za haya mana to ya wo, manti jiiri senni no. Guna kaŋ dottijey wo ga i te. Alhaji Saalu Munkaila ne, ay ma sombu, Alhaji Gana ne, ay ma sombu, Tanji ne. To, jama go no ga keni ga koy. Kaŋ ciini la, iri si bay tam kaŋ iri go Salloji Hotel, kaŋ iri ga hanna noodin. Boro kaŋ tara ga to koyra kaŋ koyra ga man, nga no ga to ciino guuru 12. Dottijey wo, iri na waafakay ceeci, a bisa jiiri, manti jiiri senni no. Bar ngey wo, ngey se no adado goy waasey se. Hero mongu iri se. Bureau politique borey ma, hari kaŋ go ga te Ghana coordination wo ra. Wallahi, iri n'iri hina te nda dottijey wo, amma iri mana du faaba. Président Abdelaziz no commence wala? Oh. Hana wen fayda way di tableau. Hay kulu kaŋ i ga te sabu sinay ra, da waafakay ra, dottijiyaŋ no, i na ngey hina te, i na ngey kookaro te, i na ngey laasaabey daŋ, hari kulu kaŋ i ga laasaabu nd'a, kulu i na laasaabey daŋ. Ay ma cabe kaŋ vice-président no. Amma hay kulu si te kala wo kaŋ iri ga te. Ni se boro yaŋ go no kaŋ go ga salaŋ ga ne dottijiyaŋ go no, da i tun ga salaŋ. Hero, i ga maa i se. Hala wo-din se no, bureau politique borey n'iri muray, i mana boori ngey boŋ se. Manti iri wo si hasara fa, iri wo hala boro yaŋ go ga salaŋ kaŋ nangu cindo kaŋ no iri koy to, i hima iri wo, i m'iri ka lumaana. To, iri wo iri mana iri boŋ ka lumaana. Dungay no ga iri ka lumaana, iri wo hamma no iri go za hano. Yan uwanmu, coordinateur mun gana muka ce mun samu yau, suka zo wurin wanga taro mai albarka. Taron da aka ce ba mu da kowa, mu kuma gashi abun ya ba mamaki, ba mu ma nisan mutane, gashi wuri ya cika, saura na zaune ƙasa, saura na sama suna tsaye. Da haka coordinateur mun gana suka zo, Muhammadu Yunusa Burkina Faso da coordinateur Ali Hassan Maiga. Muhammadu Yunusa shi zai magana wa su duka. Sai mu saurare shi mu ji abin da ce, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La coordination du Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Militantes et militantes, sympathisantes et sympathisants. I jina day, Zarmey no ga ne, i ne da taalam ga boori, taalam koyo bandi ciine no. Ay ga saabu coordination du Ghana se. Za ay go ga ka, wane kaŋ ay di, ay ga bay kaŋ a si ay maamaacandi, zama i doona no. Boro kaŋ doona misa mo, waati kulu i ga hawi nd'a. Iri ga bay, la coordination du Ghana, a wane conférence élective kaŋ a te en 2016, iri ga bay conférence no kaŋ ba congrès a mana hin ga a wane soola din dumi te. Hari no kaŋ a go hunkuna iri wane Lumana wane archive ra. Zama coordination du Ghana, Nga no hin ga président régional Mohamed Margan. A na le père du fondateur du parti Margan kaŋ ti son excellence Hamma Amadu. Hari banda kaŋ iri ga bay waati din cine, dirawo kaŋ go partiyo ra, wo kaŋ la coordination du GAN hin ga te, a na bora kulu maamaacandi. Misa kayna kaŋ ay ga sambu araŋ se, kaŋ ga bay kaŋ misa beeri gumo, a go son excellence Hamma Amadu sanney kaŋ a te ra, président Isufu Isaka se, waati din cine a go président de la région de Tillabéri. A ne a se, GAN na garaw da 20. War ga bay hari kaŋ se a na ci. Zama da i ne Lumana, région jina kaŋ i ga hongu, nga no ti la région de Tillabéri. Député baayaŋey do, wala binde votant baayaŋey do, nga se no a kooro ga koy Tillabéri ga. A ne coordination du GAN, a na garaw daŋ Tillabéri ga. To, manti Tillabéri hinne ga no a na daŋ, a na daŋ région maamey ga. Yaadin ga hunkuna, nga se zay kaaney, wo kaŋ ay ka ga di, ay ga bay kaŋ hari no kaŋ waraŋ doona. Irkoy ma konda nda jina. Amin. Misa kayney kaŋ go ga ba ga ka ga furay, Irkoy subhanahu wa taala si no fondo kaŋ ga naŋ coordination du GAN ma say. Zama sanni fo no go no kaŋ ay ga tonton. Diaspora, da i ne Lumana diaspora, zama waati kulu, région kulu Lumana gonda nangu kaŋ a ga ne nga wane feeso no. Diaspora, mate ay go neewo, mate war go ay jine se no ay go ga ci, iri wane Lumana funo, iri Lumana gaabo, iri Lumana darza, la coordination du GAN no. Lumana! Yaadin ga Lumana! Africa! Lumana! Africa! No Yunusa-Ari! No Yunusa-Ari! Donc, wo-din se, hala ba ay ga kay sanney ra kayna, zama looci si no. Zama mate kaŋ président du something ni ci nd'a, a ne nga ba i ma fay nga kala wayna ma kaŋ. To, ay mo na ba i ma fay da hay kala ciino ma furay. Amma donc, wo kaŋ ay ga ci, sohõ lizo, i ne iri nda président du Mali, iri no go care jarga. A go iri wane zone ra, Maroc nda États-Unis, kaŋ yaŋ mana ka me, kaŋ yaŋ gonda iri wane kaayaŋo beeray. Wo kaŋ ay ga ci la coordination du GAN se, zama hunkuna ay ka ga seede, président no ka ga seede kaŋ la coordination du GAN, nga day no go neewo iri jine. Iri si GAN fo bay da manti GAN wane. Alkawlo. Président de Lumana Zikikimay, son excellence Hama Amadu ba ga ngey no go gane. Wo kaŋ alkawlo kaŋ iri ga sambu, nga no ta iri ga bay jirbey handi, borey kaŋ yaŋ go ga laabaari, télévision laabaari hangan, i go ga télévision boŋ feeray hangan, i ga di communiqué yaŋ de presse go no kaŋ iri go ga sambu ga daŋ. Kala i go ga labu yaŋ ce, a go i ra Burkina, a go i ra Mali, a go i ra Cameroun, a go i ra Sénégal, a go i ra Tchad, Maroc, États-Unis. Donc, wo-ne wo nga no ay ga ba ay ma ye ga ka ga timmandi araŋ se. La coordination du GAN, avec à sa tête honorable Yunusa Ali, iri go alkawlo din boŋ hunkuna, iri go a boŋ suba, iri go a boŋ suba si da Irkoy ba. Kaŋ hunkuna iri go ga a bande. Donc, sohõ nda boro ne iri go jeune, i ne candidat, ay salaŋ a boŋ groupe, ay salaŋ a ra groupey ra gumo, neewo ay si hin ga ka ga ne ay ma ka ga salaŋ a boŋ gumo. Amma misa kayna folloŋ, hããyaŋ folloŋ no ay te boro kulu se. Borey kaŋ yaŋ hin g'ay hã, nda borey kaŋ yaŋ go ga salaŋ. Ay ne, i ma koy, i ma ne, boro kulu kaŋ naŋ go no, bureau politique membre, wala kaŋ manti bureau politique membre, bora ma kande ay se iri Lumana textey aayey ra, afolloŋ kaŋ bora ga hin ga kay se, za règlement, za statut du parti, kala a ma koy règlement intérieur du parti ra, i ma kande article folloŋ ay se, kaŋ ga cabe kaŋ wo-din, ngey no na ngey no fondo, i ne ngey na iri wane jeune quatre candidato sambu. Défi, nga no ay lancer. Ay ga a boŋ ba suba. Ay ne day da hari kaŋ bisa cimo diro kaŋ boŋ ay go, cimi fondo ra, ay ga wo-ne naŋ ay ma cimo gana. Yaadin ga défi no kaŋ ay lancer, za bifo, waraŋ jinay je ga lancer, i ma kande ay se article folloŋ, wala critère folloŋ kaŋ ma ga i ne iri Jeune 4, ngey na candidat imposer iri se. Donc, wo kaŋ go no, sohõ nda boro ne iri go Jeune. Zama i ne candidato kaŋ i sambu, da iri guna kulu gaana boŋ no i go ga salaŋ. Gaana sinda candidat. Jeune 4, nga no gonda candidat. Candidat kulu kaŋ manti Jeune 4 candidat no, boro ma bay kaŋ manti cimi no. Article ni ci, l'article 53, da i koy borey ga di a ra. Hamma g'ay bay, a di nda mana care fo, iri furo fuwo ra, Hamma fatta, iri faakaaray. Handi hanna no Allah ma taabay ya barkanno. Ay mana bay ga ce mo hunu-hunu ra ba sorro folloŋ, kaŋ manti Lumana baakasinay ra. Tayma boro yaŋ ne Yunusa Ali, a ga mo daabu, a sinda albarka, a si hay fo hanse, wo-din se no ngey ga ba ngey ma ka Lumana. Taari no, politique no. Amma wo kaŋ go ne, ay cimi zambar, manti Yunusa banda no i go, Lumana banda no i go. Zama wo kaŋ ay ga seeda ga ti, iri présidento Hajara, wo no ga ti présidente Kumasi. A sinda baani, Hamma Amadu Kane wo, Yunusa na sambu kala Kumasi. I n'i ce, i ne Hamma Amadu go ka di i ɲa, i ne taari no, man Hamma ga ngey bay. Abdulaziz Disi na ga te se seeda. I ne ngey kay to kwaara banda, iri n'i kubay kala waybora fuwo ra. A ka ga goro, a na adduwa daŋ a se. Waybora a te ga si, Irkoy ga te se seeda. Han din hane, i ma kaani ga basi iri kaŋ kande Hamma no-din. Yunusa nda Hamma, i na enveloppe ka, i na no waybora se. Waybora ne nga na Irkoy saabu, Hamma Amadu na no enveloppe, a ne nga ma koy Faransi ga safar. To, waybora wo may no, man no Yunusa ga a bay, man no Hamma ga a bay? Bifo ay go no kala jirbi banda waybora ne ay se Haruna, a ne ya ma haŋ kaŋ si kaanu. Ay ne jami fo no te. A ne i na Yunusa candidat ka. Ay ne yaadin no ay du laabaaro. A ne to wallahi, amaana kaŋ Yunusa te ay se, wallahi wa si nga Yunusa amaana ŋwa. Ay ne kaŋ ga ti ifo? A ne Yunusa, wallahi hunkuna da a di nga, wallahi a si nga bay. Wallahi da nga di a nga si a bay. Amma amaana kaŋ a te nga se, ga ka ga di nga ɲa, wallahi nangu kaŋ Yunusa bu no nga ga bu. Bi almaari no ay ne a se, iri go ga ka Kumasi. A ne wallahi kala day nga ka marga do. Dossier wo kaŋ go ga ti ay ce kaŋ ay konda, manti biney no, manti hay fo no. Irkoy se iri jine borey, i ma fundi beeray ka ngey ga, fundi beeray si boori. Iri ma te ɲa fo, baaba fo. Fonda kulu kaŋ i ga sambu, kaŋ ga naŋ iri ma saba, iri partiyo ma koy jine, Irkoy ma gomno suuban iri se, Irkoy se i ma sambu i ma te. Assalamu alaikum. Wayboro ga, alboro ga. Donc koyne, wa fondo kaayaŋ. No Yunusa Ali! No Yunusa Ali! Wa fondo goy. No Yunusa Ali wo din kaŋ war go ga ci, no Yunusa Ali yo, no Yunusa Ali din. Ay go ga ŋwaaray, a ma si te haŋ kaŋ go iri miyey ra hinne, a ma bare iri biney ra, iri ma goy d'a. Zama iri wayborey ya, war ga iri bay. Tangamo wo, iri no n'a sintin. Iri go tangamo ra mo kala day buuyaŋ. Insha Allahu da Irkoy ba. Zama Lumana bumbo iri wayborey se no i jirga naŋ. Man di ngey tirey kaŋ fooyaŋ i maayey go no. A boori, iri saabu war se. To, ay ɲa-izey, wo kaŋ ay ga ba war ga, no Yunusa Ali no voto din kaŋ iri ci. A go no ba suba, a go no ba suba si. Wo kaŋ ay ga ba war ga, hala war koy hiijay do, hunkuna alhadi folloŋ no cindi iri se. Hino alhado kulu voto tamo ga to. Wo kaŋ ay ga ba war ga, hala war di war ɲa fo sinay fonda ra, da Zarma no, war ma kay, war ma ne a se, war ma salaŋ a se sanni kaŋ ga koy bino ra, kaŋ ga bino yeenandi. Da mooto ra no war go, ay ga bay kaŋ semaine follonka, jirbi 5 wala jirbi 6, boro yaŋ ga koy Accra. Hala boro go Accra moota ra, hala ni di ni wane cale Zarma, ma kay ga campagne se, a ma boori, a ma huru boŋo ra. No Yunusa Ali no voto din, iri ga a boŋ hunkuna, iri ga a boŋ suba, iri ga a boŋ suba si. Zama borey wo kaŋ ka, i mana taabi do, ngey wo naŋ ka yaamo ga sambu. Way hã fo sohõ? I ne iri ya lumaniste yaŋ no, iri yadda iri kulu lumaniste yaŋ no, zama iri baabo wo kaŋ fata go ga naagu, a sabbay ma ga se no iri me a me go neewo. Iri yadda a ga, iri baabo no. Amma hunkuna boro kulu kaŋ si ba iri baaba, wallahi iri si ba r'a. Zama hunkuna i na iri baabey fotey naagu banza no. I go ga dira ga kampe nd'a. Boro kaŋ ne iri baaba si hin ga décision kulu sambu lumana ra. Boro wo koy. Wa faham décision kaŋ i go ga ci se, zama ay ga bay kaŋ boro yaŋ si faham bo. I ne Hamma Hammadu a si hin ga haya kulu te lumana partiyo ra. Boro kaŋ wane no ga lumana. May no na lumana sinji hunkuna? Manti iri baaba Hamma Hammadu? Hunkuna i n'a daŋ kankami ra, i si ba Hamma Hammadu ma ka. Nga se a si hin ga décision kulu sambu me. Nga se hunkuna wo kaŋ ay ga ba war ga lumanistey. Lumaniste cimi-cimey kaŋ manti lumaniste taari-taarey. Lumaniste taari-taarey wo iri g'i bay. Irkoy Taala m'iri wa d'ey. Ay go ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy m'iri wa d'ey. Haawo kaŋ i go ga ceeci iri se, Irkoy g'i haawandi. Wo kaŋ ay ga ba war ga, i go ga dira ga salaŋ ga ne, wo ba iri mana vote waybora se. Wa hangan, wa hangey feeri ga ma fa. I ne hala iri mana vote waybora se, ba Gaana borey mana vote a se, a ga te député. Wa hangan, wa war hangey feeri ga ma. Zama guna Lomé, Bénin, Nigeria, Ghana, nga nda Burkina Faso. Wala manti yaadin no, ngey no go ga vote wala? To, sohõ wo kaŋ i ga ba, zama i ban ga haawu. Haawi wo i haawu ga ban bo. Sohõ iri no i ga ba ngey ma haawandi koyne, nga se Irkoy ma si a te. Iri go ga ŋwaaray Irkoy ga. Iri haawo kaŋ i go ga ceeci iri se, Irkoy ma bare i ga. Zama way afo se, sohõ i go ga laasaabu kaŋ iri Gaana, ba iri mana vote, ngey ga koy kumna-kumna, borey handu wano. Ngey ma ka neewo kayna, ngey ma ka kayna, zama i naŋ go g'i daŋ care ra bo. Zama ay wo Niger wane politique bumbo no ay mana faham a se. Sohõ se no i ga ne, iri Gaana borey voto kaŋ i te, da a mana to, i ga koy ta boro yaŋ wane ka ga no boro fo se, war bay ga maa r'a. To, a boori i ma te yaadin, iri go g'i batu. War mana hanan ay ga salaŋ kayna. Yaadin mo no iri jine funay. Za President Alhaji Ibrahim D Something, iri wane Gaana kulu coordinateur da iri wane yawey, iri go ga araŋ kulu fondo kaayo. Lalle hunkuna ay ma ne Honorable Yunusa Ali bine ma ye. Yaadin mo no iri wane wayborey, masha Allah, iri go ga saabu araŋ kulu se. Wo fondo kookaro, Irkoy day ma araŋ kay banandi gomni. To, jama, ay wo hããyaŋ no go ay se. Iri kulu ga bay kaŋ iri ga ba Hamma, iri baaba no, Niger jine funa mo no, kaŋ na goy hanno te. Mate kulu kaŋ boro te, boro si dirgan a ga day no. Iri ma waasu kaŋ nga no go iri wane partiyo jine. Hamma, a na taarif te kaŋ cine kulu ga gaabu. To, hããyaŋo kaŋ go ay se, boro wo koy, boro kaŋ na wow, iri ma jalla a ga wala iri ma si jalla a ga? To, lalle, Hamma Amadu, boro kaŋ na wow, mate kaŋ araŋ n'a ci nd'a, iri si jalla a ga. I jina day Gaana ra, iri goy no. Hala boro ga ba boro ma du hari nafa wo, ni ga goy no, ni ga sungay no, mate kaŋ iri n'iri fooley sambu kaŋ hun Niger ka ka ne ka ceeci. To, iri goy mo partiyo se, iri ma du partiyo nafa mo. Amma araŋ ga ma Zarmey ga ne wayhiijo zeyo. To, wayhiijo zeyo no bangay iri ga neewo Gaana. Hala da araŋ go wayhiijo ze ceeci, guna araŋ si wayboro ga, araŋ si du koyne. Ne no iri go Gaana, iri tangam zaari ciini. I ne kurɲo no go illa, lalle cimi no kurɲo go illa. A day go ga araŋ hã da wande wande no, araŋ laamey no sinda wande. Wande taaci koyey no go illa. Wayborey nda muso kulu banandi, hayey kaŋ go ga iri daabu kulu, wayborey n'i salaŋ, Irkoy ma albarka daŋ i kulu ra. Irkoy m'i se doonandi. Laabudda iri me a me, iri mana ne kala Irkoy si wane banda, Hamma nda Niger, iri no iri ga ba. Amma da boro na misey guna, ba kaŋ manti politicien yaŋ no, iri Niger laabo borey mana caw, amma iri dira, iri gonda lakkal. Yaadin ga, iri ga di Boro yaŋ go ga salaŋ kaŋ danga ni bay wo, ham no ni ga i ga ba ya-cine, miso kaŋ go ga te. Wallahi, ay mana bay boro kulu caŋ duɲɲa boŋ, mate no ham miso ba sohõ, samar ga ni lakkalo daŋ, mate ham baakasinay honno. Da ham baakasinay honno, wo kaŋ go ga te gaanu coordination ra, a si te. Yaadin ga, misey no ga cabe ni se, annamiizo ni goyo din ce dira, hari no ga cabe ni se, fo boŋ no ni go, fo boŋ anniya. A mana to boŋ ka ga salaŋ ne ya-cine. Yaadin ga, araŋ ne a ma lakkal koy no ga koy lakkaley bande. To, wala banda gaanu voto, borey ma te no-din fi sabilillahi i ga bay. Fo se no wane no ga cabe gaabi ka ne bora kaŋ bora kulu suuban i ma ka ga kande boro fo kaŋ borey mana suuban. Bora caley mo go ga wala za-za gayyaŋ. Waybora misali sanda ka no. Wayhiiji ize ɲa gu koy, haama koy, i goro jinay ma ka, i ma sambu no wayhiijo se, i miso, boro go ga fitin no. Boro go ga fitin no, wo ga goy se. Yaadin ga, wo-din se no iri kulu ma koy lakkaley bande, iri ma ham miso daŋ jine. Miso kaŋ go ga te, boro kulu, ni si boro kulu lakkal a se, nga gonda lakkal la. Borey lakkal koy yaŋ no. Da ham baakasinay no, wo-ne si hin ga te. Wo-din banda ni di borey ma ne way ba Yunusu si ga kookari, Yunusu ngey nango ya se a mana ngey bana. 2016, wala lumana, boro kulu si ga koy boro fo se, ham se borey wo ga koy. Iri ma ci kaŋ se cimo. Boro kulu si ga koy boro fo se, ham se no go, ham no ga ba. Iri wo iri laasaabu, iri ma faasa go, iri laasaabo da a du labo, a ga hin ka ka waaji da. Wo-ne ba kulu a ga hin. Amma da boro fo no Yunusu wo, ka hari fo, a wane special interest no a mana du, manti problème no. Amma iri ma iri bureau politique mo si ne Yunusu si ga lumana gaayi gaana, i si a ci. Yaadin ga wo-din se no, iri ma koy lakkaley bande, iri ne Yunusu, no Yunusu, no vote. Yaadin no iri ma kay mo, ka iri ma kay ga goy mo te goyo to lokaco. Wo-din bande, boro kulu, Yunusu, day ba Yunusu se, ay si koy boro fo ɲa, wala boro fo candidat ɲa ka baabay. Ay si koy Yunusu. Mate kaŋ Yunusu te boro se ɲa ga baabay. Hala ay go boro fo ɲa ga baabay no Yunusu mana ce ne filaana manti yaadin te, yaadin te. Yaadin ga wo da hayra wo ga do to ne ko boro ɲa wo no. Yaadin ga da i ne wo bora, boro yaŋ ne mata lumana, boro no ga sa do lumana, a mana to. Ɲa ga baaba. Filaana, ni ɲa, ni baabay. To, bureau politique wo ni wane, ni ma wo bare fo ni wane. Yaadin ga fo ni wane, wo nangu kaŋ kaani se, da bora go no taari si no. To, ham mana pacco ga i yaani kulu go din. Iri ma politicien fa, Niger laabo ham baakasina, ni ma ga ne no, no kay ne. Amma hunkuna wo, kaŋ borey go kay ne, boro kulu si no. Hunkuna wo ham taji fatta, zama hunkuna wo, Yunusu baakasina ma ga no bora kulu kaanay. Yunusu baakasinay ma ga no bora kulu kaanay, Yunusu faasa hano no ka. Ni mo iri ga te, ni ga na ham boro kulu canda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lumana Boun Haf Sunyani, wo-din no iri fun ga ka. Iri mo, iri ne iri ka ga di mate kaŋ no Yunusa Ali wane hunkuna marga kaŋ iri ka ga te. Iri ba, iri mo iri ka ga, iri mo iri jinde kayna toonandi, zama borey iri na sanney kulu salaŋ bo, amma iri ga salaŋ kayna. Wo kaŋ goono ga te, iri wo fo na sanni salaŋ ne, a ne, borey ma si hila ga ne hala ngey si vote bo. Vote, iri ma vote. Iri ma vote kaŋ ga naŋ mate kulu kaŋ iri ga te kaŋ ga naŋ waybora a si hin ga ka. Iri ma vote zama boro si hin ga fay fay. Ni si parti wo. Iri ga vote kaŋ ga naŋ mate kulu kaŋ iri ga te kaŋ ga naŋ iri wane lumana bande yaŋ iri goono ga miila din, ay ma si ye banda, iri ma koy mate kaŋ no borey ga koy ga vote kaŋ ga naŋ Yunusa Ali kaŋ i goono ga miila nda, i goono ga ye banda, a bande yaŋo ma si te. Yaadin ga, iri mo, iri bora me-a-me kaŋ go ne wo, boro kulu ma bay kaŋ wallahi, biro kaŋ iri goono ga dira, kaŋ borey goono ga te wo, ngey ga di ye banda se no i goono ga te, iri bine a si hin ga te, ngey day no ga ye banda. Yaadin ga iri go ga ŋwaaray bora ma ne ga boro kulu kaŋ go no, bora ma hanse kaŋ ga di. Iri ma bay mate kaŋ no iri ga iri dirawo a te nd'a. Zama iri koy ne se wo, da boro si wana diire, wallahi no ga ni di. Amma hunkuna iri ma kay ga te habri, amma habri wo, araŋ bay kaŋ habri fanna da ni ne ni ga te a ga te. Amma hala day habri go care ra, da ni ne ni ga te, wallahi a si ga te. Yaadin ga iri si sanni kulu kaŋ dumo, iri kulu iri go ŋwaaray Irkoy Taala ma dogonay te iri se. Yunusu, Irkoy Taala to kala ma no a do ma kulu kaŋ ga naŋ dirawey kaŋ iri go ga te, kaŋ iri go ga ceeci, kaŋ ga naŋ a ma ye ga ka iri se, Irkoy ma dogona. Taalibin, mun ka tamba mi ke tahiya. Ka san dawaki ke tafiya su da kura kura kuma, amma ka ce wasu kaji, su ne suka shiga cikin wani tarihi, suna ta da kura. Ba haka, nace, ga vice-président na wani tarihi, Munkaila Musa. Bayan shi, in kun ka duba ko ni ce waɗanda ke zama nan duka, guda ya fito Kwami Kuru, guda ya fito Oti Region. Akwai président de Volta Region. Waɗanda duka kuma su da wasu sai zama nan ga. Da su kuma, Volta Region suka fito. Wanda ya zo magana kuma su da Volta Region, Volta Region. Muna son mutanen Volta Region na ba gaba da su a gansu. Mu ji labarin da ake faɗi na gaskiya ne ko ƙarya ne. Dan kura da aka ce tana tashi Volta Region na ba mu sani ba. A'a, duka suke, ban ga ba. Volta Region, Volta Region. Sun ce, "No Yunusa Ali! No Yunusa Ali!" Jama'a, to da Allah ku duba fa, ku duba, kamara da Allah ku ɗauki mutanen Volta Region kenan, su ne suka taso, suka zo suka tsaye nan ga. Volta Region borey, ngey no ka kenan go. Zama ni wo bifo i kiri se gane wai. Kusa san go Volta Region. Dawaki ke tada kura. Ashe kaji ne sun ka shiga cikin Volta Region. Suna tada kura, ba su tada kura. Don haka za mu ba président de jeunes Volta Region, Mike ya magana, zo shi da kanshi ya tabbata, Hausa suka ce waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. Président de jeunes Volta Region, mun gode, Allah ya saka da alheri. Volta Region, Volta Region. Président Volta Region, vice-président, président de jeunes Volta Region. A ma ka ga taamake. To, bismillah, wasu, wasu, wasu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle, iri go ga ma sanni sanni yaŋ, i ne Volta Region borey ga ci. Borey ma suuru, i ma goro ngey nangey ra. Lalle, iri wane président des jeunes, kaŋ ga ti Alhasan Idrissa, nga no hima ma ka ga salaŋ, amma a ne nga wane vice-président wo kaŋ ti Idrissa Musa, a ma ka ga salaŋ. Iri go ga iri bonkooney kulu fonda kaayaŋ kaŋ ka margana wo do. Da iri wane yawey kaŋ hun labu waaney kaŋ ka, ngey mo iri go ga i fonda kaayaŋ. Da borey kaŋ hun rijin waani waani, i kulu iri go ga i fonda kaayaŋ. Da borey kulu kaŋ go Gaana windi taara mo, iri go ga i fonda goy. Sanno kaŋ war go ga maa, i go ga ne Volta Region borey ka ne, iri walla iri mana ne. Iri go no, Yunusa banda suba, iri go no suba si, iri koy a banda 100 boŋ 1000. Iri mana di boro kaŋ ga a ganji kala day Irkoy. Hay kulu kaŋ Yunusa ne iri ma te, iri Volta Region borey, iri go ready, iri ga a te. Boro yaŋ ne, iri na ngey donton i ma ka ga boro yaŋ wow gurupo boŋ, iri walla mana ci. Boro kulu kaŋ ne yaadin, iri wo mana ci. Hunkuna iri ne bato ra, bora ma fatta ga ne, iri wo iri na bora donton. Boro kulu kaŋ no, wallahi iri mana bora donton. Iri go Yunusa banda hunkuna, iri go a boŋ suba. No Yunusa Ali! No vote! No Yunusa Ali! No Yunusa Ali! Kuma zan yi ga Hausa kaɗan. An ka ce muna, mu mutanen Volta Region, muna ɗumi-ɗumi. Ɗumi-ɗumin da an ka ce muna can nan, wallahi ba gaskiya ba ne. Karya ne. Ba mu yarda da waɗanda sun ka ce mu mun ka ce, ba mu ce ba. Su suna kulle-kulle ƙaryansu da ba su so lumana, ba su so Hamma Ahmadu. Kuma da Alhaji Sow wanda ake so, sai dai wurin da suke ci, sai a bi su dole. To ƙarya ne, ba mu bi ƙarya. Sai dai gaskiya. Da war ga ba mo funa sanni mo ay ga ye ga se daŋ funa sanni. Zama da sanni hana ka dole i ga te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No Yunusa Ali. Assalamu alaikum. May no, may? Na Yunusa da Yunusa ka salaŋ, i ma no i minti 1. Assalamu alaikum. Yunusa. Honorable Yunusa Ali go ka wani se on céder place. Zama assalamu alaikum. Africa! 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 No vote! No vote! No vote! Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jina day, ay ga ba ay ye ganda, wo ye ganda. Sum, sum, wo ye ganda. Ay ga ba Ay ga ba ay ma batu organisateurey, ay m'i fondo goy. Gaana borey, ay ga miila hunkuna deeda ban. Zama war na dukuri ka war boŋ se. Siyaasa fondey ra, iri maygida a n'iri fahamandi kaŋ taari si a ra. Iri si taari gana, iri si ba boro kaŋ ga taari gana. Son Excellence Hama Amadou, da boro folloŋ no go cimi bande, a ne nga ga ba bora. A si taari gana. Problemey me da me kaŋ te Gaana kwaara ra, ay hinne maa ga no a te. Ay na Irkoy saabu. Zama da araŋ ga fongu, électioney banda, kaŋ i na Son Excellence Hama Amadou di, wala i n'a ceeci, bumbo a na nga boŋ sambu, a konda nga boŋ PJ. Wa hangan a ma boori fa. Kaŋ a konda nga boŋ PJ banda, i bisa ga konda Filingue. Ay na vocal te, ay si bay minti 6 wala minti marje kaŋ no. Vocalo din ra, ay ne lumaanayzey, boro kulu a ma huru nga huwo ra, a ma nga digo guna ka di hala est-ce que wo kaŋ ka Hamma ga, iri boori wala iri mana boori. Han din hane ay ne borey se han fo ay ga ye ga ka. To, hunkuna hano to. Ay bumbo da député Nasiru, hano kaŋ a ne se Hamma konda nga boŋ PJ. Iri koy PJ, i ne iri si di Hamma. Iri jama ga ba kayna. Iri na iri moota sambu kala day groupe parlementaire. Groupe parlementaire no ti député wane shawara dogo, Lumana nda partiyey kaŋ iri nd'ey go groupe folloŋ. Iri koy ga di iri wane président de groupe kaŋ se i ga ne Sumana Hassan, Isaka Hassan Jagulla kayno. Iri ne a se a ga hima nda iri opposition député. Iri ma te me fo, iri ma marganay te, ka koy iri ma iri drapeau solu ka iri ga, iri ma koy PJ, kaŋ ga naŋ i ma Hamma taŋ wala i ma iri kulu di. Binde, han din hane, Sumana Hassan ne iri se, iri ma hin suuru, hala ga ma saaware Sumana Sanda ga, zama nga no ga ti Ɲamay président. A saawara ga, a ne iri ma hin suuru hala suba. Iri ne iri mana te boŋ sanday. Iri na iri moota sambu, iri koy hu. Suba, iri ye ga ka koyne. Iri ne mate no? The same thing, a ye ga ne iri ma hin suuru hala suba. Jirbi hinzanta hane, kaŋ i na Hamma Amadu sambu i konda Filinge. Han din no i du ga yarda iri ma député marga te. Kaŋ i na marga ce, iri go ga goro, iri ga to iri boro 8 wala iri boro 10. Iri go ga goro Sumana Hassan bira ra, zama nga no ga ti député groupe parlementaire président. Ay go goro, wayboro fo go iri nda député Nasiru gamo ra, Ɲamay député no. Sumana Sanda na porto feeri, a huro huwo din ra. Kaŋ a huro huwo ra, ay to ga di a, ay ne a se ma huro fonda kaayaŋ. Iri ga, iri go ga ni ce, iri si ga du nin. Baani, a ne, iri nda député Nasiru ga ma i ne iri no go ga hin ga wow Ɲamay kwaara ra. Ay na me ka, ay ne a se, ay si bay député Nasiru, mais ay si a wow nangu kaŋ a si. Nangu kaŋ a go, nga no ay ga cimo ci a se. Député Nasiru, a mana salaŋ, a mana ne hari kulu, a go goro. Sanno kaŋ ay go salaŋ wo, iri député me da me kaŋ go groupe parlementaire Zamzam, i ga bay a ga. Journalistey go no. Yaadin ga seede kulu si wo-din banda. A ne, iri nda député Nasiru no ga ti munaakifey kaŋ go ga nga wow Ɲamay kwaara ra. Ay ne a se, hala ay ga du kulu a ma si ay wow. A ye ga ci, a ne, iri nda député Nasiru, iri no ga ti munaakifey kaŋ go ga nga wow Ɲamay kwaara ra. Ay mo, ay na me ka, ay ne da munaakif folloŋ go no anduɲɲa ra, nin no. Irkoy ma laali! Irkoy ma laali! Iri yanje iri kosongu Ibrahim Yakuba, a wane suppléant, Kooro ne no i ga ne a se. Nga no du ka goro iri nda game, kaŋ ga naŋ iri ma si du ga to care ga. Iri nda Sumana Sanda yanja mafaaro neeya, kaŋ se a sinda hay kulu kala day ay konna may. A binde, Irkoy hinne no ga konna boro, boro ma doori. Ma naŋ ma ni ize fo konna may, a si ay doorandi. 2019, 2019, wa hangan a ma boori fa. Iri wane marga kaŋ iri te National Theatre. Ay ga miila war ra boro boobo go no. Alhaji Do Something ne a ga te seede. Ayuba go ne, SG go ne, da borey kaŋ ga cindi. National Theatre marga kaŋ iri te. Iri mana wi kala 780 millions ga no iri wi. 780 millions wo, Inusu Fulani mana ba dala daŋ. 1 cedi a mana daŋ, hunkuna ay ga a ci bora kulu ma. Ba dala. Cimba Karimu, nga no i ne ga ti zankey jine Niger ra. A te me fo da bureau politique borey me da me kaŋ go no. A ne i se National Theatre marga banda, ngey ga koy Inusu Fulani kwaara Adanta. I mana ci ay se. Ay sinda laabaari. Alhaji Kaana nga neeya, iri nda no na care kubay no-din care banda. Ay naŋ no ay si koy. Borey ne ay se, hala ay mana koy, i g'ay deede, ay ma hin suuru. Ay n'ay bino naan, ay hin suuru, ay koy no-din. Boro kaŋ mana ba Dala wi, conférenco sintin kala a ban. En tout cas, da a na wi borey ra, ay si bay. Amma iri organisation, wallahi, ba Dala mana daŋ. Dulla ne, Ayuba ne. I kulu go seede. Ma baakasinay ma ga. Nga se no i na borey din ku, i kond'ey a kwaara. Amma ay mana yanje nd'ey han din hanayaŋo, a boori. Wo-din banda, mate kaŋ Alhaji Duuna sanno ci nd'a, Lumana iri problemo a bisa jiiri hinka. A bisa. Problemo kulu mo, magar boro yaŋ go di ngey ga konna ay, mate no g'ay ga te kaŋ ga naŋ ay ma si bare coordination wo jine. D'ay si coordination wo jine, magar wo kaŋ g'ay ga ba, a ga hin ga te. Zama ay ya d'ay di hay kaŋ cem si a ra, ay si yadda. Kayna boŋ n'ay wi. Wo-din se no hunkuna ay ne ay ma sanni kayna wo ci war se, war ma maa ifo se no hayey wo me da me go ga te. Diaspora, iri na marga soola kaŋ iri ba iri ma iri coordination wo barmay. Kaŋ iri koy ka réunion wo te, diaspora présidentey me da me kaŋ go no, boro kulu no i hã afo-fo, may no ga hin ka marga sambu? I ra ba afo mana ne nga ga hin ga sambu. Kala waato kaŋ i na taabulo te i ban, boro kulu wanji, ay n'ay kamba sambu. Ay ne iri wo Gaana, iri ga a sambu. I wurgay kulla kulla ra, afooyaŋ ne diaspora président ra no ay ga ba, afooyaŋ ne ba g'ay ga bu no a si huro. I na gay sanni boobo te, ay wo mana i si hay kulu. I na gay kulla kulla te, i na ba bureau, iri règlement intérieur da statut yaŋ barmay pour que marga din gay ma naŋ a ma sandi, teeyaŋo ma sandi. Amma ay ne ay wo, ay go marga banda hõ, ay ga a banda suba, kala day da i na ka. Irkoy na hôteley me da me haya. A cindi jiiri 5. Kala day d'ay bu, wala Hama Amadu bu. Ba day da i n'ay ka, iri nda iri borey, iri go Hamma bande. Iri si parti fo gana hunkuna, iri si parti fo gana suba. Kala day buuyaŋ. Wo-ne no iri ga ba borey ma faham. Alhaji Du ne, siyaasa mana kande iri kwaaro ra. Iri naŋ iri fooley koto, iri ka ga kaaya kaaya. Alhamdulillahi mo, kaaya kaaya te. Zama iri n'iri windey cina, iri hiiji, iri hay, iri alhamdulillah. Fo no iri ga ba koyne? Ay ze da Irkoy, 2016, kaŋ candidature fatta, ay wo naŋ no ay si ba. Wallahi naŋ no ay si ba. Hunkuna bumbo députation, ifo no a ga hanse ay se? Amma i ne, a sinda boro, a sinda ɲayze, a sinda baakow. Wala iri ma défense, iri ma daŋ, iri ma daabu. Ay wo kaŋ sanno tuke ay ga, ay ne wallahi yadda. Siyaasa ra ay nda boro kulu si yanje. Ay ne coordination wo borey margu, ay saaware i ga. I ne wo kaŋ iri cina 2008 ka ka hunkuna 2023, iri ma naŋ boro fo se, hala fo no ay di. I ne wallahi gay si yadda. Ay ne mate? I ne gay si yadda. Kala sorro hinza. Ay mo ne to, ay goro banda zangu boŋ zangu. Iri si adda sambu, iri si zaama sambu, iri si takuba sambu. Amma iri ga wangu nda iri meyey nda jama kaŋ Irkoy n'iri no, Hamma ma ga. Donc, waybora wo kaŋ i ne gay te candidat, za a cindi hantumyaŋo ma ban da jirbi hinka. Han din ka tuku hano kaŋ iri na électiono te, handu 5. Handu 5 ba, zama Vocaley din kaŋ war go ma go dira ka windi, kaŋ a na albora wow din. Vocaley din no ay na iri albeerey margu. Ay na sanno te i se. Inusu Fulani bumbo go goro ganda. Ay ne a se ma bay dira kaŋ ra ni go goro, a ga ni maray. Amma ma gisi ka barmay. A wanji. Ay baaba Saalu Cumbo, Alhaji Duyaŋ, Alhaji Tanca, Ayuba, albeerey kulu kaŋ ga hima nd'a, ay n'i margu. I ne a ma naŋ. Iri bisa sorro 15 kaŋ iri na care margu, Alhaji Dullo wo go no. A wanji. A wanji ga naŋ. Sorro 15. Wo-din banda, hantumo iri na te, a cindi jirbi hinka a ma si ban. Wando wo kaŋ i te candidat, a ka k'ay gar ambassade. A ga bisa boro 100 kaŋ go no. Boro 100 a ga bisa. Commission administrative, sanga borey kaŋ ga gurbo te, i me-a-me go no. CENI borey kaŋ a samba ka hun Niger, i kulu go no. Waybora kurɲo go no, Abbas Killiyo go no, bonkoyni yaŋ go no, Ibrahim Tetegu yaŋ, borey ga ba kaŋ go no. I miile hala ay wo zanka yaŋ no. Jama din ra, waybora tun kay, kala day wowi kaŋ si anduɲɲa ra. A na te ay se. Mais ay cabe a se kaŋ ay wo dottijo ize no. Ay si yanje jama ra, ay si boro wo jama ra. A sanney laaso, nga day no ay ga ci war se, jarey si ci. A ne nga kurɲe bisa ay, nga kurɲe taamo bisa ay. Ay mana tu a se fa, amma Irkoy cabe kaŋ ay bisa kurɲo, ay bisa bumbo. Wa hangan a ma boori fa, ay ga ay kwaara ga kani, ciino guuru 9 nda rabi. Nga, wando, wando baaba kayne, wando baaba kayne wande, i ka g'ay gar ay kwaara. Ay mana saaware i ga, i mana saaware ay ga. I n'ay gar ay kwaara, i ne ay se, zankey ne ay se boro fo no go g'ay hã. Ay ne may yaŋ no? I ne boro hinka, alboro nda wayboro. Bumbey go banda. Baabo kayno nda baabo kayno gorkasino. Zama ay ga bay kaŋ se ay go sanno wo ci. Ay zumbu ganda kala ay di ey. Boro mo no kaŋ ay ga beerandi hala manti moso. Ay kayna fo, ay ne, baaba, mate ni go? Ay ne, ay mana ba ni ma ka. Ay ba no ni m'ay ce, ay ma ka ga ni gar ni kwaara. Ma ci ay se hari kaŋ kande nin. Da a ga te, ay ga ci ni se, da a si te, ay ga ci ni se. Ay n'i sambu, ay n'i daŋ ay wane ganda hooliize kayna fo ra. A binde, hala iri ga huru noodin purut, ay di ganda nga kurɲe fatta. I huru hoolo ra, i bisa ga kay kwaara. Ay n'i guna beene, ay n'i guna ganda. Ay ne bino ra, bora kaŋ kurɲo taamo bisa ay, nga no kay kwaara wo, wala ay go handir no? A binde, ay ne baaba kayna se, boro no kaŋ ay ga jalla a ga. Inusu Fulani Lumana ize no. Nin da yanje siyaasa fondo ra iri ga saba. Ay ne a se, amma ni izo, ay si a bay Lumana, ay mana bay ka di a Lumana, ay mana bay ka di a Lumana marga do, a mana bay ka ba daldal Lumana ra, ba ce fo. Hano kaŋ a miila nga n'ay kaynandi ambassade. Zama siyaasa fondo ra i ne da boro fo ka ga ni ɲa wo, surtout wayboro, i ne ni ma si tu a se. Zama da ni tu a se, nin no ga haawu. Wo-din ma ga han din hane, ay ne ay n'a naŋ da Irkoy, ay si salaŋ a se. To, ba hunkuna mo, ay go wo-din boŋ. Zama da manti ay n'a naŋ da Irkoy do, ay nda ay naŋ ga yanje. Mais kaŋ ay n'a naŋ da Irkoy din, ay go wo-din boŋ hunkuna, ay go wo-din boŋ suba. Iri nda sanni kulu si iri game. Hari kaŋ se ay na sanno ci, i nango ci kwaara ra, i ne ay naŋ ni kayna, wala ay ma ni kayna. Wo kaŋ ay si hin ka te day no ay ne ay si te. Wo-din mo taali si a ra. Ay ne ay si turu gani boŋ. Boro kaŋ si turu gani boŋ, mate a ga te ga turu gani boŋ? Zama iri mo jina mana iri waanandi turu gani boŋ yaŋ. Donc, sanney wo, i ga ba gumo. Amma sanku folloŋ no ay ga ba war, iri nda war iri ma sambu ne, hala iri ga du ka dira. Iri kulu, Hamma banda no iri go, Hamma no iri ga ba, a banda no iri go, kala day da iri buru wala a bu. Boro kaŋ yadda, bora ma nga kamba sambu. Ay ne ba. Wa hangan a ma boori, wa hangan a ma boori. Ay kaŋ go ga salaŋ, ay go Lumana hunkuna, ay go Lumana suba, ay go Lumana suba si. Amma sanka kaŋ ay ga ba war ma sambu, iri nda war care bande. Iri go Hamma banda hunkuna, iri go Hamma banda suba, iri go a banda suba si. Ay ne iri ma sanka sambu, iri me da me. Iri go Hamma banda, iri si a taŋ kala day buuyaŋ, kala da iri bu wala a bu. Boro kaŋ yadda, bora ma nga kamba sambu. Sanno ban, sanno ban. Ay ga ŋwaaray Irkoy ga, iri wane boŋkoyney, iri boŋkoyney kaŋ ka k'iri beerandi, Irkoy m'i beerandi. Iri wane beerey kaŋ ka k'iri beerandi, Irkoy m'i beerandi. Iri ɲaŋey nda iri waymey kaŋ ka k'iri beerandi, Irkoy m'i beerandi. Lumana izey, wey kulu kaŋ hun rijin-rijiney ra, comité de base, balley wey kaŋ yaŋ gonda vote, kaŋ ni gay lokaco i ga ka ne, Irkoy m'i beerandi, Irkoy ne naŋ iri se. I ne Lome boro yaŋ ka. Sanno beeri nda ay. Irkoy m'i bana. Irkoy m'i bana. Ay ga miila mo, deesiizo iri na jindo ne, han kulu kaŋ a na se tara hanan, han din National Theatre no iri ga koy. Iri ma koobi, iri ma ma kaani, Irkoy hinne se Hamma maa ga. Iri ga a te mo da Irkoy yadda. Zama iri wo si waani salaŋ ga naŋ yaŋ. Action no ga goy. Ay ze da Irkoy mo, wallahi, da Irkoy yadda, kaŋ nga no ga naŋ boro ma ze. Wallahi, doŋ kwaara wo, nga no ga ti Ɲamay. Hamma si di boro kulu si tuka a ga. Amma wo kaŋ Irkoy ba no ga ti, iri ga mooru, boro kaŋ ga mooru mo han fooyaŋ, a si harjo ka. Zama hala a ga ka kulu, bora ga bu, wala a ma kasa. Wo-din se no, gurga, a mana sintin jina wo. Wallahi a mana sintin. Kala day da i na boŋ ka Hamma ga. Amma da bora ne nga si boŋ ka Hamma ga, iri gonda iri nooro, iri ga a wi ka boro wangu. Ay sanni kokoranta, borey me da me, kaŋ yaŋ na ngey almano daŋ, kaŋ ga naŋ goyo wo ma boori, Irkoy ma albarka daŋ i ra. Zanka buuney kaŋ yaŋ na ngey noorey daŋ ga t-shirtey day, g'i print, i cabe iri se kaŋ ngey ga ba Hamma. Zama ay si ba boro kulu ma ba ay, wa ba hinne Hamma, hala war ba Hamma kulu war ga ba ay. Iri wane Accra président des jeunes, ganda nga wane staffo, ay n'i se chapeau. Zama i cabe kaŋ ngey wo wangaari yaŋ no. Zama i ne hayyaŋ hala sinda fu ma tuguyaŋ. Irkoy ma albarka daŋ i ra, Irkoy m'i naŋ iri se. Ba suba mo, ay ga n'iri boŋkoyney, iri albeerey, kaaba kaarayey kaŋ go g'iri gana, ciini nda zaari, Irkoy ma albarka daŋ walla. Irkoy ma albarka daŋ walla. Irkoy ma albarka daŋ walla. Wayborey kaŋ si ga ngey taabo guna, i go g'iri gana ciini nda zaari, kaŋ i cuuta. Wallahi, Irkoy ga faasa war se. Sanney si ban, amma iri ma gaara day, Irkoy m'iri batu. Irkoy m'iri batu. Irkoy m'iri batu koyne. Iri wane conférence banda, sanno wo naŋ ay ma salaŋ war se. Kaŋ iri na iri tirey samba bureau politique, wa hangan a ma boori fa. Guna kaŋ i mana i ta, bora kaŋ konda tirey i mana beerandi. Taabulo boŋ no i na tira gisi fonda. May no? Sumana Sanda. I koy iri wane SG do. I ne a se mate no ga ay ga te, a ne nga wo tirey taayaŋo, wallahi manti nga no. I ma koy groupe parlementaire. Wallahi, bora bisa bokoy fo, a koy zuru ka windi. Dulla SG no a ga te CCD. Ay wo go humbur a waatin. I na ngey haya kulu te, kala i mooru wo kaŋ i ga te i ma te. Amma ay wo, ay ga bay kaŋ a ga te, iri coordination wo borey, i ga bay zama ay na ci i se. Ay ne i se sanno kaŋ i ne ngey ga te, i ga a te. Amma i ga a kaari, i si a kaari, i si bay. Zama i si iri bay, i si bay nangu kaŋ gaana go, i si bay mate no iri te ga gaana margu. Amma ay ga miila sohõ i sintin ga faham. Zama i na jama yaŋ sambu nangu ne da ne, i ne i ma koy kampe ka ay se. I si bay kaŋ iri wo hamma no iri ga ba, manti boro fo. Boro fo si iri barmay, boro fo si iri boŋey wi, boro fo si iri boŋey hasara. Kuma wallahi gaana militaŋey go ga saabu war se. 100 boŋ 200. War ga bay kaŋ se borey kaŋ caw da borey kaŋ mana caw, i me-a-me no ga faham. Boro kaŋ ga faham, boro fo si nga boŋo hasara. Boro kaŋ ga faham, a wane inco a ga a ceeci, a si yadda boro fo ma ŋwa. To, ay ga miila sanno ban, bora kulu ma koy fu, borey kaŋ hun nangu mooro, Irkoy m'i batu. Borey kaŋ hun nangu kaŋ si mooru, Irkoy m'i batu. Bora me da no, Irkoy m'i batu. Lallai no siyaasa batu ra no iri ka. Wo-din se no iri mana bonkoyno yaŋ sanni. Iri si ba ziibi kulu ma tuki i ga. Ngey wo dottijo yaŋ no, i ka no ga iri beerandi, ga iri yaamar. I yaamarey kaŋ i te mo iri ma, iri yadda, iri ta. Amma i ga bay kaŋ yaamaryaŋo din mate kaŋ ay ne, i faham nangu kaŋ iri to. A beeri iri ga, Irkoy ma albarka daŋ i ra. Irkoy m'i naŋ iri se suba 100, iri nd'ey go care banda mo. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Supporters mu na Lumana Africa dai, ina so in gaya musu kaman kowa ya samu hankuri, kuma kowa ya gani abin da ya faru yau, bai kai ma a yi magana. Kuma su, su yi hankuri, mu da su tare, mu bi Son Excellence Hamma Ahmadu da baki guda. Mun gode. Final words, yes. Yeah, final words. Final word, zaben da yana zuwa, ya kamata 'yan Lumana duka su yi hankuri, su yi hankuri, kar su bari fada ya zo. Wanga na Niger ne, kuma abin Niger namu ne mu duka. Kowa ya yi hankali, kar a yi fada, kar a yi abin da zai bata sunan Niger. Because Niger nashi ne election, ba na party wanga ko party wanga. Kowa ya yi hankuri, abin da zai bari vote nan ya yi lafiya lau. Ok, na gode, brother na. Abin da ya sa ka gani yau nike magana on board kowa, mu Lumanis, mu 'yan Lumanis ne. Party mu sunan shi party Lumana. Abin da ya sa yau muka zo nan ga muka tare jama'a, duk jama'an da ke garin ga muka tare su. Duk 'yan Nigerians da muka tara su, abin da ya sa muka tara su ne. Ai muna abu cikin party da ya dame zuciyarmu. Ai muna abu ne da ya dame zuciyarmu. Mu muke rike da party Lumana cikin Ghana ga. Kaman 13 good years da muke rike da party cikin Ghana ga. Yau ya zo kaman a ce da a yi zabe, mu zabe wanda muke son cikin Ghana ga. Mun zabe wanda muke so da da mu bari ya je gaba, ya je win muna parliamentary. Shan da aka kai takardan, mun yi zabe mun kare o, zaben da muka zabe mai shi ya samu 67 votes. Wanda ba mu son ta samu 3 votes. da ta samu three vote da muka kai takardarmu wurin manya su duba muna, so su yi muna komai ya yi kyau nan. Da aka je da shi, she aka danne muna takarda. Wanda muka zabe nan, she suka ce muna ba su so wannan, she suka kawo muna wanda ba mu so. Shi ya sa mu ma yau muke tsaye kan kafanmu. Mu ma wanda suka kawo ba mu santa ba. In mace ake nema, mu duka mata ne cikin party. Wanda aka kawo muna cikin party nan ba mu santa ba. Shi ya sa yau muka hadu da kowa, duk wanda yake Niger duka yau mun tara shi yau garin ga. Abin da ya sa muka tara su kenan, tunda an kawo muna wanda ba mu so, mu ma ba mu vote mu ba ta. Ya sa kiran da ni ma dan kira ma 'yan uwaye na, su ji abin da nake fadiwa. Lumana ba mu da vote shekaran ga. Shekaran ga ran Lahadi da mu je mu yi zabe, ba mu da zaben da da mu yi ma Lumana. Shi ya sa in da ka je ka yi zabe, in ka gani Lumana takardan shi, ka wuce wajen ka, ka yi zabe. Tunda dai an ce ba su son mu, mu ma ba mu son su. Maganan mu duka kenan. Domin sun ce ba su son mu, mu ma ba mu son su. Na gode ni ma. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya gwada muna wanga rana. Kuma na ji magana kai, quality da muka gani, Yunusa Ali, partyn ga da yake tun cikin 2008. In mun ka duba shekara 13 kenan da Yunusa Ali shi ke jagorancin partyn ga. Jama'an ga da ka ga sun fito karkara karkara na Ghana, ko mu ce region region 10 na Ghana sun ka fito, aikin Yunusa Ali ne. Dan ni mutum ne wanda makusancin Yunusa Ali, kuma duk inda Yunusa Ali za shi, ni tare da shi nake. Kuma mutum ne da partyn nan ya ɗauke shi ma ya fi kanshi. Yana son partyn nan kuma yana son shugaban partyn nan, Son Excellence Hama Ahmadu, kamar rai da mutuwa. Yunusa ne ke iya kashe kuɗin shi, ya ɓata lokacin shi, ya ɓata aikin shi saboda partyn nan ya ci gaba, partyn nan ya bunƙasa. Duk wanda ka ga ya zo yana kuwa kuwa cikin Ghana, yana son ya ci albarkacin partyn nan, albarkacin Yunusa ne. Yunusa ne haɗa kan 'yan Lumana, maza da mata, ya shiga cikin Ghana kuma region by region ya haɗa mutane. Shi ka ga mafarin yau, ka ga mutane suke bunƙasa a cikin partyn nan. Sunana Abdul Mumune, ni ne treasurer na youth na Ghana. Mu dai wanda duka bai nan ga goyon bayan Hamma Ahmadu, ba mu son shi yau, ba mu son shi gobe, ba mu son shi jibi. Kuma muna son mutane kowa da kowa su kwantar da hankalinsu. Siyasa ba gaba ne ba. Zagi-zagi bai nan cikin siyasa. Kar mu bari waɗannan abubuwa da suke faru cikin WhatsApp ya kawo rabin kanun mutane. Mutane su yafe ma juna. Bayan wannan zabe da za a yi 18, mutane sun koma su gani juna ai. Kenan mu yi hankali, hattara.